surmani andaro modusora nei kaisa parawo amo chini surma constituency ni khobjago tai chini bukhuk susila bini sori sak hamyani bagoi jung dinaro nainani phailajak chini surmani block ni ingoi TWF ni secretary chini bukhuk tapusi tai angsak oro tongo tai বিশেষ khlaioi thangnai 23 tarik ni sonu nigom ni astabol ni program o thangthaniwo chini bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bobelai khno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo sak rogo yango bara yaijing rogo bebak jagano kaplum jakha fikung rog bini tabu robonjak jungbono tini naina ni bagoi phailaika hingai tai bochini TWF ni ngoi surmani ngoi jotono phailai tonglayo block committee ni district ni ngoi borok phailai tongo borok phai manjak phainai bono nainani bagoi belai khano khakhamma singsa khairma singsa tai jibi hospital bo klai kha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kuno silia hingai bono nai thangka chini haste hapangni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bochung hambaya faro bo thangoi naimani bagoi aboni yagulo tai khoroksa minister chini Sushanto Chaudhary sar bobo thangoi naikha hanai jung khnawi mankha aboni yagulo jung tabu oro phai manjakha chini surmani ngoi chini bukhungno nainani bagoi jung phailaijak hingai bubagrabo kaisa jono message rohorka chini bukhukno naina jotono gana gini tongnai rok ba Tripura basi rok thangoi nai baidi hinai a bubagrani dagimungni bisingtino jung tini oro phai manjakha hingai aboni bagoi no belai khano hambai chini media no jono oro logeri mani bagoi joraro mani bagoi tai jung surimung tongnai kaitorni thani chini bukhu dakti hamnani bagoi tai hammani yagulo bodofani samurongno tai bo kaham khlai chaitok mungni bisingti khlaioi bo samun khlai manani ungthung hnai chini surimung tongnai asukno hambai